Ka Office Trekam u District Transports Officer East Khasi Hills District kala sedang ya gejing rakhe ya ka National Road Safety Month 2024 halor ka jingsngan kayat kayeng hasurong. Kani ka jing rakhe ka bakerpang ka Special Enforcement Drive kala sedang nadu ka nyau tarik hadu khatsau rempang ha Police Reserve Hall Shillong. Ya kani ka program la rakhe ha ka jinga trelang rengkat ka Bord Penyai District kumju ka tenat polis. Layadan lang District Transport Officer ke East Khasi Hills uba Arhinj, u KK Ruchel uba wan mi khmat na katanat police traffic, u Presiden kinongnya kali sorkar ba sis imli kumju ru kinongnya kali kamay na sor bat kapsor. Uba hing ha ka jingkren ula ong ka jingtmu kani ka jingalang, kalong ban pensyai sya kinongnya kali kumju ki pait ba, badlong ki ba pikir ha banyak kali, kenang ban lait na kino ki jingjas ngosi. Kini jenisnya gede berbor nagaliang ke Ministry of Road Transport and Highway ni cai pelong ya ke National Road Safety Week. Dari nadum mentau senam ke Ministry of Road and Transport and Highway setelah disai ban pelong nadum dari Road Safety National Road Safety Month nadum mentau senam sekeman. Mentau senam namar kejing lekot kepor gimla suban organize pun kiki lengi pelong tangi kene ke Special Enforcement Drive nangta kene ke awareness program nangta ke driver bad ya ke awareness program nangta kina school bad ke health kamruk ni sele ke khasa gudik kunjuk keduk pon pelong ya ke closing ceremony kene kentingi kentup langi barok ke driver bad kinongnya kali serkar bad ki banyak ya kali kamai bad kunjuk ro ke driver banyak kali simen Nomor kejing lekot kepor ngimla coba kepor ngipia ki ar group namta sengi bad lacai ru kadang don ni namta giwe bad ki group jong ki asosiasi ni jong ki taksi bad ki turis bad ki bos sedikit lacai kejing mo digelong ban nginlong aware ki banyak kali nginlong kam nomor kumbi namta ki bon ki accident kene gelong kum kejing mau ki driver banyak kali di menong siar ban kian genu kejing accident kam tang ba accident ke kejing sia kebun bon kejing do kim sem bakordo kado khamtam ni kamai ke jir kumjo kta itu gilong ying ni bangat tu kejing sia susu lembang ni program ngila ban isngo tho ik pai ba khamtam ki driver banyak kali kidun bilong siar khabar galong bagi kena bidang bempat don license kimdi banyak kali bad ki bedon license ki banyak kali ki banyak don akor ba kimdi ban kinde menbuat erti ya ki rules and regulation jong ke traffic. Jing terus na kade kila ban pocket presnen ke jing saja ki kelong ban kila ban set patok do ada kinya klem magor lagi dimdon license kat kum ke section 3 and 4 kila pun sistem iki driving without driving license. Kimi ki pa kingan em hakta. Itu kimi ki par ngalang ki underage ingat ki kimi ki pa ru ngalang. Apa ini program ketika first time begin invite yang ikut di common driver berpartisipasi bang nika awareness program begin berapa dokumen juga bentar kalau experience yang itu nambah kayak bagi mi ni ngayu abun ki message dari transport department juru haji trailang bat ki district administration dan ke police department kalau abun ki bentar jika ini nambah kayak kita ke road safety pun kemudian apa yang asmo jadi keren kalau bagi tiada kam ya kan ya jadi di rumah kamtam ke bagaong mana koi kentien yong ba katong koi slogan ka baong ba safe drive safe life kini di betul kambahang ngap susu eta makanya kubor ngi ben ra hiru mabun menyebat ini kentien ti ngamen chan ne hendian sipagar komnya kali ngamen chan ya ka words drivers mah kini ka words drivers kapun thop le tang ong tagi banyak government ne taksi ne ini banyak arsakan ka tu ya bro begitu bedon private vehicle lu banyak kili jong itu lagi bentar ki baham suatu nama kabun pakai ke hash driving bentar kim suatu ya kita ka words drivers kilong ki pelong baklah beli ki pelong jelek kaya kali yang kitoi kar pi saja pakai susi saja ada susi ba ke serta ki enang salang ke pois ke apa kuma penention meneng yo ngan syok ngan sebatai India ya kena full form on driver ngau mene di disiplin di manfaat ya kata what do you respect ayu di intelligent yang menengok orang mana V ke vision, E ke efficient, bakal last ke responsibility. Kini kita responsibility ke bakia lah. Kamu tambah ni banyak nikit di kemensim berkono. Tapi one wrong move ke jongane ke jongi member jongane gini banyak taksi bobo ni, tenggelam sejak jinyap yang di bersyong kali. Tapi I ke bro ke kampung jengi,
kabangin setu ngi ibat kata long gejing borom keliang hidu ngi follow up ngi budin bat ka police department ki punya ki traffic rule lemju ki rule regulation bora na port transport department ngi ibat kata kana melong ki bro ngi bah kalau gejing bah ngi bro ngi masalang kanum kata maklumi ki disusi ki family go bo tangi tahan kalian kom syai